Hai guys, my name is Michelle and welcome to my YouTube channel. Pada kesempatan kali ini, gue mau ngajak kalian untuk unboxing salah satu mechanical keyboard 60% terbaru dari Red Dragon seri K617. Keyboard ini gue beli langsung dari Tokopedia official store mereka di Red Dragon Indonesia. Untuk seri Red Dragon K617 ini sendiri memiliki dua pilihan tipe switch di mana kalian bisa pilih antara Red Otemo switch dan juga Blue Otemo switch. Selain kalian bisa milih warna switch kalian ini, kalian juga bisa milih warna keyboard yang kalian inginkan karena Red Dragon sendiri mengeluarkan 5 macam pilihan warna yang bisa kalian pilih langsung di official store mereka. Ada pink white, ada grey white, ada white grey, dan juga black. Dan kebetulan yang gue beli ini warnanya white pink dengan menggunakan Red Otemo switch karena gue udah punya yang warna blue. Lalu untuk di sisi case keyboard ini sendiri gue nggak bisa ngomong apa-apa karena ini baru second keyboard dan gue lumayan excited. Warnanya juga bagus, jadi oke aja, no problem with me. Di bagian belakang case-nya juga kalian bisa tinggiin sedikit keyboardnya, jadi ada standarnya dikit. Lalu menurut gue kabel USB Type-C-nya ini cukup wajar-wajar aja bagi gue karena standar. Di keyboard ini gue lumayan terkejut sama steps-nya, itu kayak bener-bener stabil gitu loh, jadi nggak perlu di loop-loop lagi, jadi kalian tinggal pakai aja. Dan untuk Red Otemo switch-nya gue suka banget suaranya, jadi ya mungkin next time gue baru loop dengan switch yang lain. Berikut warna RGB di siang hari, dan juga kalau misalnya di malam hari nanti bentukannya kayak gini, lebih wah lagi. Dan juga buku panduan kecil tadi itu juga ada nunjukin gimana cara mengubah warna RGB-nya. Kalian bisa setting sendiri sesuai dengan mood harian kalian. Kalau gue biasanya gitu, gue ganti-ganti warnanya biar keren. Jadi daripada banyak bacot, mari kita monkey typing test. Kita tes suaranya sebagus apa sih. Oke, jadi ini aja video yang bisa gue sharing ke kalian hari ini. Jadi buat yang udah nonton, thanks for watching. Don't forget to subscribe, comment, and like-nya. Bye-bye.